fa o tau fai oso a o noa ua na o le tau toto ua le ai o se mea e mawhai ua lolo to lava o le vai whalongo usita i loa mawhai fiu noa fiu i tau a langa sole o mai vau o le maa fiu noa fiu i tau a langa o na o le amu amu mai o tangata Tani ualiu tino tangata ia lelei o lau whalongo ai awai te toe nofo nofo fia fia la ia i lea li iwa i sa o loto usoe o le la patainga awai te whatamala satani ualiu tino tangata ia lelei o lau whalongo ai awai te toe nofo nofo Fia fia la ia i lea li iwa e sa o loto Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai vau o le maa Fiu noa Fiu i tau a langa O na o le amu amu mai o tangata Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai vau o le maa Fiu noa Fiu i tau a langa O na o le amu amu mai o tangata Fiu noa Fiu i tau a langa Sole o mai vau o le maa Fiu noa Fiu i tau a langa O na o le amu amu mai o tangata O na o le amu amu mai o tangata O na o le amu amu mai o tangata Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Glory, hallelujah. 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 Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Ja, ele tu nei tu la fiafi a. Ia ole manai nei ole mana vo ngaruenga. Ia e pe ona masani ia fiafi. Ta tasi e fora le manatu male tajonu. Ia ole toi aso nei ole awo nanga. Ia el Global Kingdom TV channel. Ia e fai o toi foi la ile pol kalamre nei fiafi ole manai ole mana vo ngaruenga. Ia malole on sai, malole fa totoa. Fe au mga luenga ne aso e mai se o lava singa sa fe ngai ia le mamalu se o tātou tunu ia ene manatu male te tununga ia lewa manava mai fe au mga luenga ne aso ia ole walau male tu walalo atu foi pa ia mal mamalu se o tātou tunu ia fai malie lo sa au e anga ia tu maota malau ne aso malo ngalue lewa ene manatu fai uina manuia fe au mga luenga ne aso ona o leanga le lei mai o lo tātou tua. Ia ua saunga le mua i mea manuia i fe au mga luenga ne aso a faila le ua mai mai fe au mga luenga i tono fai ngā luenga e se wha lawe tupu le se mea o a faina ia lo tangata ne fia ia na o se fautuanga ta tia atu o taftafa o e anga i atu i lungo o le awala i maota malawa nei ia fai malia lo sa e te o ai fale au e te vave au e te popole i le file mua le tua i lo loto ma lo mafofau ia o uli atu lo sa i a inga nei fiafi ia basta i se me te fia sau no ai fo nei fiafi ia le tua
Ia o le tau wa ai atu ia le anga i merto si tatu atu nu i Ia tama a la le a ia le tua. ia i folinga mai o lo tofi le mu le fiafi fa Ia le le pisi tua. te le fa foto ta fa mlama le Ia ia mai folinga mai fo ia o le lava so longa le ia fa unga fa unga lenga liva yasu ia le tua pasta. Moni ma fa mauni ia. Foi le lo fatu no le tua ia malana puipuinga malana leo onga i luto so fumo ma to wala me le tato wala fai mai le faftai fa foi le vinga i le tua i le tai au le tafa wata ia leo lo falia lava le lo fa malanga le tua i luto so fumo ma foi ola nei aso ia mai le tai au ni na ua tafa mai ata o nei aso fo leo tato ia ia leo kako pasia le ngati tono nei aso leo amata ona tato savalivali atu i le afiafi ia fo fanga le tua i le aso ma le aso ia ona toi o mai fo i leo le poma le poli ia e mau atu mala ia le fianga i tato i fe au manga luenga i o lo falia ia i le lo fatele o le tua foi le i lo to so fu ia ma so ma to foi ola e tu sa i tato uma ia tala tusi e fa oso le tua le la i lungo oe a mi to ia mai tu sa tanga ta mi to no mal tanga ta na tele lo le tua o ina la ta oto ai le lo fatu no le tua la fa tali le tua la fa tali le tua mo tanga ta uma ina ia la fina ngalo le tua o ni fano se anga ia maua uma tangata uma le ola fa vamalo na malo ina ua tatou sala mole mai tatou amio le anga manga sala ia pe o se vaenga le foi le toe fa manatu tu ai ia ele tino keriso male au paia uso matu fa fine le li ia male au pele nei fefi au te fa longo tinga ia tatou ono sai pe ia ene mele ua tatou ia au le fe foi ia lo so fu ma so ma foi yola ni te tonu la ngaluenga le tua tatou sava vali puno wai ia ile ala tanu o uma ona fata oto le tatou ali o Yesu Kristo la fa kali mai Yesu luma amen la fa pe mai lona lima ia o mama o ma tatou la fa malosi mai fa malos sa vali pe luma awane e to e te pai tua ia focus de tatou ai de tatou ali o Yesu Kristo la fa kali mai la fa tani mai Yesu yo ile kingi fa malosi lenga e o tatou malanga it's a mystery tatou tele lo le aso ma le tu aso ma tai me ai lua le tatou te vava ai o le siti anga ia male vala au mai o le tu ala le mali mo le uti vala au mai la ia o e ma mai tatou uma malana e kale sia o le te sa uni ma o sa uni ma tatou sa uni la me la tatou pole hol poli le umana o mai le fiong pa ia le tua ia tatou e umbola apostolo Paulo amu ia e oti o ia keriso amen heva ia se me sa se poli me le oti o le moi o le oti o le moi le fa kusa le moi ia le tatou le o tatou experiencing le me ka o le moi le tino o le moi to ala mai o le taimi o mai le moe ma kua ingalo uma ele tangata mea uma ma kua i onga le iloa po whela i lona winga whape ngā le ata o le mali uma le oti ia le amui le oti o ia ke miso Yesu le whamai ego le whionga pa ia le tua mo te salo ni mata upe wha foi pe su tolo i lalu foi pe su walu le ka ukala foi le taimi le fio mai Yesu whakalikali mai lunga i le asol hitia le fa mai ili ne pu le angel sili male angel sili le fa mai mo foi ona toi tutu mai oti o ya ke riso o Yesu o le manging o le maua ale fesili fa fe la to nga oki ele o ya ke riso Yesu o le fesili nga tatou te fesili foi lava tatou ia tatou ai fa ftai le fionga pa ia le tua
le o fa mala malama mai lana upu ya o le te mai mo me le fefini e uso le tu fefini le fa penga foi ma o o vai le mangingo le o tato lo pe o le kai me lia ele pu le ala ngi fini le angelu le tu le fa me e mua ona toi tu mai o e oti oi le ali e fa mai la pe skolo paulo amu ia e oti oi le ali vai o le fa amu ia I paulo le sau te salonia oi mu moku oi le te mai mo mai pe a fai le ta tu te sava vali pe le ala tanu le o mo le fa ta oto Yesu Ieleli. ta tu te sava vali puno wa ile ala tanu o mo na saunia Yesu mo ga ko o le ala lea ele o fia sava vali ele tele o tangata aisia le ala nga le famele fia mo pa ia le tu fa mai o le ala e va piapi le ala le ta tu te ui e ma o si ai a tinga ina ai e kolo ai e alu fao le anga o le ala tanu ele se ala wala ka pe wala e feo ai ta vali le wala le ta tu te ui e kele me o le va piapi le nga wa le o se wala foi le makua I mama le akua le wala nga le ta tu te ui ale wala le ui e to te famele le wala va kele famele wala va tele ai ta watu I le malai e lua wala le o ui le la rangi ni a fai la o le te ui le wala le va piapi le wala nga ta watu le manuia amen ui e pe savali e pe na famalosi e pe na lala nga kinga inga nga lue nga le tua fies fur kalusanga ai ke ua ko oso ese mala wala le o fialu o fia oso le wala va tele ai ke oso ku ile wala va tele a fio mai lo mai Yesu o mo ko mai mau ato alu tauti nga e aso kele matau sanga tele nga e au na I le atu famalosi pe le wala le e va iki le wala le ai ta watu ele le manuia manuia le o man saunia le tua mo mai tato malana e kalesi ia vi ele tua ne vi pasta amen glory hallelujah ele tu le va nga le wa sa no ia e mana mi tali e tato Yesu le anga le uma o ele fa I lau sa no nga le tu a pe o mele so le Italia e tato Yesu ngala ese me tu mai tato wo mongi me fa maongi pasta ka Yesu moni me fa ma ngai misi lo le ma lo e fa va le ta pe ngai le tu se o di lo fa sala lo le tu fa sa ko la ikani elu fulu lua ko uma e ko uma ese fonga ese foi temi e tu ese foi temi ele kuku oi la wali le nga oki ele o ia ke viso Yesu ale fa me tu se tani elu foi po fulu o mata upe e sulu tani elu fa me e tu mai isi ile manguia ai ko ku mai isi fea ile fa sala le tu fa mangingo le tu sina o tani su mata upe sulu ngai ko kongu le magunga e ko uma alo ma fala vela venga o tanga tai ko mo le sa tala te sala ni le mo mata upe fa o le ka ukala tanga ta foi e temi si tianga amen le anga le fa mai ele fetaia I mai Yesu la longi sembe ngi le fa mai fetaia I mai Yesu lungo vang ni ya fa ko mai lo la ele a fio mai lo la le matai o lufu lima le fio mai mai au paia amen ia mal fa le tu ole te mai mamoi o le fetoa faia va ia o lana e kale si o fetoa no fitani sa wela nga marka po oi ola na e kale si ale tau tala e faninga suluiva poi valu na fa me o mona saunia e ia ma ia foi punga o ia saunia ke riso saunia si nga e kale si saunia fa fea nga saufa ka ulona toto pa ia amen o le toto pa ia o Yesu le nga saufa tau ila na e kale si
ma fa mama ile nga ekalesia le nga o kau po le ekalesia o le kau fa mama le kamingi o le fa mama ele o le nga le atai o le tau po e kau mama i foi le tino le fa ka mai su lo ngu le tau po ia ma le toa fai ava o le atana o fa po iponga foi le fa atata mai le atua i lona nu le fai o la ko kau po ia e makua i matautia i whaingo tau la whono na. Taimia e mau ai o tau pou e muli lua pe e whetongi lo ai ma i euti. Whapea ngā fwoi a le tangata lea na muli lua ma tau pou. Whaakaka mai inga. Ai sea, a ka koe whoi ai tua ia a kama ewa. Ngā, o whapea ponga whoi le nga pa ia. Amen. Ai inga ua ngā sala loa. Oi loa lola ia a tama ewa o lai le well, le ingi o la lava te mine whapa ia. Na te maua i le kenese lua. Le kaiminga fōa i atua i le atua e vai a akam. Ai ke ia akam ulunga e whamekara akam, wow. Ua lea. Ia, sisa wane, loki po. E ke ia runga akamu hake loro ngaivi, ia. Loro ngaivi renga whai e whawhingi, ia. Wow. Ia pe o le taua na hoi le pasta. La tatou o tatou whatunga lea. Ia vi ele tua. Ia la fitau i leia e maua ia Yesu. Ia e maua ia Yesu. Oi maua ia Yesu. Ia ngau Yesu le na sau whaatau. Ranga le kalesia a keriso. O le tā pena la lea. Le whatau anu whatane. O le tau pou. O le whamama. O mana whaatau le toto tā ua o keriso Yesu. Ia lana e kalesia. Ia, vi ele tua. Praise the Lord. Ia, tātou taliu mai, ia, o ale whamawina o tātou. Ia nai o manawa nā wina. Fana fana Etali mayo mafatia Sauno ya Yesu Mawa ime file mu
tangi ma pe au e lava Yesu malona alofa Na maliu mai au mai leola Ona alofa Alofa Yesu Alofa Yesu Alofa Yesu E maua i le filemu Ona alofa Alofa Yesu Alofa Yesu Alofa Yesu E maua i le filemu e mata utia upon ni whatunga a e ale tino. Ia le tua, o le matua matanga o fia upo le pese pas. E ile wa, ngā le sa u whalongolongo tu le ne e fia fil tatu whatunga le. Ia. Mai ai tau lava ne i ngalo ia te oi. Olo o tū pēa Yesu ngotu i tui mai le whaitutoa. Wow. Amen. Ia le tua. O le alfai toa le tu i Yesu pas. O le whaitutoa o lo loto. Sa Ia. mua. Ia au e anga ia tuho i le whai ungo ngā luenga newe asu. Ia awone i ngalo ia te oi o lo tu i tui pēa o ia le whaitutoa o lo loto. Ia le tua. Praise the Lord. Pe o le vaenga le o le whatunga le leo o whai fo i ma whamanu ianga i lo loto nefiafi. I upo ia. I oi, ia o mana tua pēa. Ia le tua. Mana i tele. O le mea whailele mua e fia wha malamalama. Le i te i ua whailele ua sese e sisi. Wha pēa whailele wha pēa o le whaituto o whailele o lo maosta ma lo lawa wa ia ma whaito o le whale. E le o le whaituto ana le tu wa Yesu ma kui mai. Amen. Pēa o na whai atu pasta o le whaituto o lo loto. O le tau tala i tusi o whalinga. Le ala e tu la Yesu ma tu i e tu whafu. Amen. Ai mana tua, le watato i le taimi e. Oi, o le anganga pa ia. E saula anganga pa ia e tui mai lau lotu. Saula anganga pa ia e moli mau mai Yesu. Le anga o Yesu na whaia male ia ngā luenga ma whatau nu ulfina ngalo non tama. Amen. Le ala watato oli ai nei ma. Amen. Ona o le whaola tanga na saunia la e Yesu. Le lau whanongono whai upo le pesi. Foi lele o le ae tele ana mention o le alofa Yesu o le ao Yesu. Ke whape nge ke ua foi lele ua tatou nofo ma whakarikari po a whea ke whalonga ko ai ua whapea mai whai ko o lo whali. Ona e alu atu le whakakari foi lele kui mai whai ko ngai la ku lea kakala aku o laua ua whio mai Yesu le tino. Ale loa le ai ua o Yesu laua. Lawa fio langi le tu tam tau lon tama. Ne wo umale le mission ne sa wa Yesu. Sai pe ke lo upo Yesu le tono le fio pa ia le tu. Na o ke le sau e vala au mo e ami o tono. Amen. Na o sau e vala au i e nga sala ina ia la to sala mo. Ke le yo upo Yesu. Fa mai na o sau e sa ili ma fa ola le na le lo. Ia mana tua lena sau lena nga maua ia fo isa kaio. O upuna Yesu na whaile taimina. Nga ia maua isa kaio ia o sa kaio sifia nga oise i tulo. O le te lona o le tangata hao la fonga. Ia na e whaonga ina Yesu le upunga e ngau ia maua ia. Ia le kama o la salo. O la salo. Pele ai. Ia mana tele o isi. Fo lele fitalainga Yesu. Na o sau ina ia o tō maua le ola ma maua atili e pe. Amen.
na o sau ma ia tele i o mena la ina fio mai Yesu na fio mai Yesu fo lele na sau ia fo lele ta pena le taulanga o to le peru sfulu na na fai atu i fo le Yesu i lona tama after you know the tino e fai mo o la o le fai lo fina ngalo onga o la o uma kusi kongo kusi ka ai o malia Yesu e sau fa tau nu fina ngalo lona tama aia la la o lo Yesu e le fia ia lona tama i toto manu ma oti ma povi po ele fina ngalo ia lona tama le ala o faftai lona tama ona ole o fai lona tino le alo fa mai ia o le awalu fai lo fina ngalo na awalu o ngisi upu pe ama kwa fa ala ke le ama o le awalu e osi i taulanga o fo kwa o ia o te alu foi le fai le taulanga ina ia mangalo la sala wa ngai e te le fia ma e le kariato to o ma moe ma povi ma le sa fa nga me fenga ni toi fenga nga folia le wa fio mai lo la Yesu o le fa mai o ne fa auto te mai ma moe le tua le na te ave ese nga sala la o ile fa io na fa Yesu te mai ma moe fa auto te mai ma moe ale tua le na te ave ese nga sala la haleluya o te mai ma moe o Yesu e la tato fa longo le pese ia le fa mai le tu le fa tu o ma tu o le fa koko o lo loko o le ale mele fina ngalo ina ia tatala tu lo tatala lo loto fa ulu fale Yesu le fio mai Yesu to tonu o ema ia tato te tali sua fa tasi mai talia Yesu ele o lo iloa o Yesu o lo talia o Yesu e fa mai o ane mai o ane a ese si fa mai na te loa o ia ai le tausi e ia na polo a inga maana tu la fono ole pepelo le mea nga le lo winga o le mea kene kankalo ke ilo le kumo i kukongo farsa le kumo i tono e kalesia e lo uma e la kufa kala ia fa kala i ku Yesu fa mai o fa tu Yesu fa mai oi le Yesu wanga e le Yesu le au mo fo ngi ai e lo fo ngi ai nga Yesu e sao le o lo uma e tangata lo ma fala vilave la to te le Italia ina na to te le Italia la to te le Italia o Italia o Yesu o lo kalia le o le fionga pa ia le tua kasi le winga lo loto le me le o lo Italia o Yesu le nga le fa mai le yone mo fa po sfulu o ila to o e Natalia o ia ma fa tu i lo na suafa Yesu Nanga ile ya se suafa i sidi ya kulunga le suafa le pe fa mai Filipi fa mai nga fo inga ko ya ia le suafa e sili suafa uma ile langi mala loifo la langi le nga ave le tua ilo na teli inga ua complete le mele na sa fai ta pena ia le taulanga le mo inga ua nga sala ta to pe la le nga fo le tau fai e tu ai le me o talia o lo talia ina yo alu ke kala ia uma se sa mata upo fa ku tanga le sa fai e te fia talia la Yesu la lo winga na upo pe fia talia e tanga na la message le message ai fa me o talia o Yesu ia e fa mala mal tanga o lo talia ina o Yesu o lo talia ina le o la na upo fa mai Yesu le oni su fa upo o unei o le ala upu moni maleola e kolu o unei o le ala upu moni o le upu o le ale melia o le upu o le atua o le ale upu le fa mai one mua fa mai sai le amatanga le upu le loko langa la fa sa mo mai o le loko ai fai tau fa pe tani o le word sai le amatanga le upu o le atua fo o le upu ai ke woso mai fo upu sfurfa fa mai ua liu tino tangata le upu oi le tino tangata o le upu o le atua o lona alu pele to atasi o Yesu ke wisa
o lo talia ina la Yesu pe ka ko lo kala le pe alu kala tu fai to mai alu tala ia pe fa ku tanga ta le lo le mala mala ma tanga nga me ka li Yesu o lo talia ina o Yesu o lo talia ina le o le upo le tua po le afionga pa ia le tu ale leilanga e fa ma lama inga pa alu tala i tala inga pe fai te fia wala ngai mongi ala tala le te fai etu ne anga sa o fai ala fia e fai ia mase e lo fo fai nga ka le me lo ala ku fai ko e se ka ku ia ku sau e foi le ale manga o fai le mai le ai fa fai ka bungi fai ko ai le sko nga ka la ko ai ko me fai ko e ke le la me le ko me fai ko ai ko fai ko pala la vale mai ke ya alo walu e ka o Yesu ala ele file mu le tua ya ke o le nga ka penga ma e sa hungi nga elo le e kala le ai mo so ko pole tas e ke alu ale fa mangaku ko le nga pa ia ilo ma fo me ia le wa o mai ele fio pa ia le tua ya o ma ka ko uma o a me respond ka fa me ya o ala we lo ai se la nga le we mala mai la nga upu e ingo sia o to e tanga ta o ngolo ingoa o e alu ke kala i pala vale me sia o mo fai mangi kala ka ya ko okay ka ai se ala nga le o mga o ingai o mga train o le upo le tua o fai nga ka o upo la fo mai ke o tanga ta pa elo ka i lungo la wal ka mo ingu okay ka o ke fia fosu i ka ke wa e ko nga ka o fasi mai se ka makala e se ai na le wala le ai humble yourself le wa o inga o me fai mai tanga ya o se alu mal loko maulalo le we mala ele o ele o ula fai mai me tanga ta la fai le ku ai pe me le mo le ngu mai nga mui afa mai alu mose ile tu mai le tu ele o nga fai ko ela ko me ai fai mai ke wa ye pe sa le to fa po le pasta le upule wo sa no ai manga ya kele ele o lo iro o lo talia o Yesu o lo talia ina le o le upo le tua le la na fionga le i lo loto malo loto ia fale la yo to fina ngalo mo to loto le upo le tua me la le o ka o kalia le la fa mai yo ne ai se fa mai o te lo o ia ai le kausi e ia o ana tu la fono mana polo inga le ko kongu i o longa winga o oe le pepelo e ke loa e ke le fia kausia e ke le manga e kausia polo inga ma tu la fono le tu le kongu i ala we no le we lo le ngo Yesu amen a ke le fia kausia la o ke le la nga tanga le vai ke mingi e le o lo i loa o lo talia ina i le faa tua ela ilea ina ua faa maua lalo o tatou loto ka ko i lalo ka hau loko ela nga ele karia alanga le e keke mai e lunga lo loko le ngila o vai ngila fo ngai o me hoi ele alu lalo e vako keke mai e lunga ele e fa penga o le taimia e ka ko ke faa maua lalo e wa ko ila lo tatou loto tatou salamo foi lele ia fai le nga talia fa u fale le upo le tu tatou ai afa pe mo ni mau ko makala ia ko e lunga o ka ko sa ele kala ale skmaro I can't e pe se ole fo so ngi ku pasta la ngale we ka u mele o talia kasi le me e ka kau nga malama le i tatou le nga kasi le upu le e pe a falongo iska ka e le malama na me ka ukari o Yesu la me na me ta ole ongo le malama o tangata male le o le leinga fa malama lu tali Yesu sale le Yesu nga i fo le Yesu ngi ai pa la ko kala i fo i le pa lu tala Yesu lu wala ni street fo ngai pe fa pe o e te fie fa nga me pa o ke lo le nga e fa yo fo ni ma e sumali
e suma li e me lo alu e ke fo i lo fale ke falo ngo ke fo i manguma lo e sia pe kalia pe le kalia e tangata ala usi la fia e le atua le wa alu fa me la fina ngalo e e suma li vi ele tu nei fia pas ya ele e se fo le mana yo le tu la ngale wa e isi tangata fo i wa talia ai o mal taimini ele se maftanga ma Yesu le nona talia ina sala ile e ila ngal wenga tua to talia ina o Yesu le wa tali tonu ya e ke o e mawa luma fa pe wa talia ni ia nga eva ia ia se ia fio ma Yesu vi ele to ia fio ma Yesu avela na ekalesia ola ila ma fuka moni fa maon ma ia ke le site nga o e sa no ia pas ma ia tele le tu langa na e fo ka ko fai vai fai ka ke o follow up tanga ta ia nga li ia fa ta ka ko follow up ia ma fa mala le fo le tanga ta ama invite tanga ta ko fio mai fa longo mai fa longo ka o yele me ile lo tu me fa tu langa fa pena le address ma me ka o male time e fo ile e fai ia na fa single le ile me pe o ka singa nga luanga ta to ta fai ka ko e follow up tanga ta amen ina ia fo ile ina ia au mai ala to ie tu tonu ina ia fa malama fo ile atili fa altanga amen tu langa fa pena o ai fo ia isi sa le ala so no ele follow up pinga lo tanga ta ia pe ia mo le ko anga fo i tu lo o ko ku ele fa va wa yo al me ai e tamu fa i ta wana follow up tanga ta amen fa malama ia la ku fa ele si kai mo solo ia fa penga so fo ale umanga dia ia ko ela ko riska mi ia o fiu ku ia ko ele ai fa penga so fo ko ia ko e fa pe so ko inga fo le na sau ya le lo la ko follow up le ina ia fo le ina ia au mai o le wo te do le wo ia kali ale message ia au mai le lo ko fo le fa longo le au sa fa longo mva ai fo le ngivi inga ma pespesenga fo le ima fa longo le upo le la ngai na le upo le tu te le tanga tau fa pena mali liuai le tanga tai ala wa commit lo ngo wa moni lo na talia ina o Yesu po le upo le tua fa pena is tanga ia sa le ya pasta isi tanga o kalia le manga o mai e mai fo le e fa penal mana tu fa pe o ya le o me si le o ka kalia Yesu ele fa penga fa kulanga nga o ile o nga luanga le tu mai la tu wala tu talia ia Yesu male fa o tanga pasta amen vi ele tu nei fe praise the Lord ia lo te wa ia tu ta le tu ma sta ta mi le toi ai ia salo penal tasia fa u pule la tanga ye wale va nga lo na lima o ta tu po kalami fa solo ia vi ele tu pasta o le fai pula suma le ono le utato iai ia le la fai tawina i onto le ua manatu o ia i se whanua o na mawai lea e ia o le fua o na lava lima ua ia fai ai le tovini wow ia ma ia toi fai tau ia ona o le lava tau te iai sa moa e mese o wompa anga tato manai o manavonga rwenga le tato te iai le tala ina o le tā ua o tina. Glory, ia. Ia lau o mawa e ngā ian tato whasoa i lewe aso ato. Ia leo tato ngai me lau whai pasuma le ono. Ua mā natu o ia i se whanua. O na mawaile e ia o le fua o na lava lima. Ua ia whai ai le tō vini. Manga ia. Ole makua manga ia. E koe ngā whawhingi whapea sori. Wai ko fingenge le pasta pe folinga mai pe million fingenge. Ke la ngal me lo ke vai ko fingenge. Tinale. Ia. So le famba le me. Ia.
o fai ko angal me mai ua manatu ngatu o ia i se whanua o na mauaile e ia o le fua o na lava lima ua ia fai ai le tōvini Fai kamai lai mai fai pasu fiku past. e moi Ia. na te fusia lo na sulu ngā titi le malosi na te whaamalosia o na lava lima Soli. Lea fai tau atu e whapetania. Fai mai, she knows how to buy land and how to plant a vineyard. And she always works hard. Fai ai la ia. Amen. Soli ka fe e soli. Fai mai ia. She knows how to buy land. Ia au ngofa mo ki kilo fo lele ia. E mali le tinani. Le pa va ai le fo lele ofisili. Fo lele mana tuol fa fingele. Le amata mai fa mai ia. O le fesili ile tane po po se kamalo o nga mo se kinga fa pe. O le tina fo lele a mio lele. Yeah. A va ila ia mio fa fingele o manga ma mai. E ala po. E kuka, e sui. E alofa ia ai. E alofa ila ngakangi. Ku so fa finge a mio le leile. Pe va vai. O le wo fai longo lua. Wo mang fai poipo. kasi foto lua Ia e kasi. Wo le ala wo manino le lei mai i wa le amaka mai fo le fa mai. Wo e alofa o ia te ia. Le nga ka fa ma lama ku. Fo lele pe kau whainga ka, fo lele nga po ilai mini e fa Samoa. Le whai kau ku wha pe tani e mangingoa, mai e lofa o ia i lana tane. amini Ia so uma o longa ola, vai wha fingi. O makua i mongi o le lofa o fingi. Mo fingi a mi o le le e wha penga. Yeah. E mongi ia longa lofa i lana Yeah. tane. E usikai, e wha alongo. O le ane me whai atu, e tane e whai e fingi e rea. Yeah. E ngā kei loa le lea, longa position, i to tonu o lona a inga o ia o lea, o ia o le fisoso ani. Lea ngā o le mele, le ngā whai e lea tua le whawhingi, ngā whai o le fisoso ani. Lua, e mawhawhau le whawhingi, o le iwi o le kamaloa, le ngā whai o si kulongi e whawhingi. O le iwi o a kamu ngā whai ewa, kasi ngā sait maa ngai o le. O plena le tua foi le ka kilo la ia sa le ia e tau la ona va le ifi le ulu le anga le ulu le chino le o le tane le nga o longa ifi la le mo misi le ifi ko inga ka lo yo o le ala me o le a le sa o lo mai o le tua o le ifi sa o le tane le ia e sa o e fia ulu le ma fa le tato uma se o nga mo tato ke ma fa pe le ai le o nga mo fa pe ya te la mo le ifi o te fa ia e sa o pas ia o si foi tina se tu lo o ngi ko fe kai me ama foi le pe wa isi ko inga fo i tu lo le fi toi fasi e tina tama lo no winga o toi fasi e le ivi ia a foi le wala ko ale le ivi vai ma ko isa o le si me mana ia le il tina le sa tatu fa so ni va yeso ia mai o tina e tu la o ia a o po la so no ingol ko du fa va ve o le kai mi fa pena mai e tu so ia ma le va fa tau polo ia fa tau ia va fa tau e ma mau foi me mai nga me ai ko ka iso so le ele foi so le Facebook o lo mo ko computer lo mo e o mi ko ia langa oka mi fa pena i le nga tu pulanga nge ka ko ye ia o nga po le fa me le fa kusa i le va le fa tau e fa penga winga o fa fingele foi le va ia kulo foi le la kausioki le sa fa lo le oka a o nge moku ia o le supply kongua ia o le taimi foi le o kaungu mai le va ia la o ke ro ku ko silu kanga le mo le aso nge ia sau lo ku le le o kaungu va o lo le ala wa vai la me le o fai fa fini fa mai
fa mai fa pe cha ni le fa mai nga ke lo nga fa kau le fanua ala fa sa mo le fa mai wo mana o se fasi fanua we vele loko fa fini o manga e se ala fini se ana me o manga o fasi fanua se fanua ole e manga o e fai e fa to anga mo ai o fa to anga mo longa inga mai amen fa fe o le te mai mo mai ni fe pe fa pe o se ti na o se ai ya ma se ta to sa mo o la ka ke ngo fo yo ka ko ele ma fangua so le se vai le ki ngar ku spa ia le fa mai nga so fa se fangu la me le manga o fingi fai se fa ko anga ya kala ku ngi sa mo so le ma ko ai ngo so le ele ala ifa fingi ale va wa ia ele no fa nua le nga so e fingele le mo e lo pengo hola ni sango fo mo tangi mai lo ka ale wa le bang fa tali me to ine se sango ya se le ke ole le ole manui ole fa fe ngai le la ole sango le ma fa ka di ku ni ya vai fa lo ta la si ta ma ku sa le aso ale nga sa we si ta ma fo i mele ka ko malanga o le aso ale nga fa kangi mele ko ye fo ye det se ulu au la yo ke le do fo le ia wai le os ka ke lu fo no le ai o ke lo ma ulu fa ko fa longo ale se ulu fa pe ka lu ola tu lo fo ni fia o le ala fa me so le o ke fi ma o se ulu fa ngale sango yo ula le fa pe inga ulu yo ai pa wa ulu yo ke lo o ia ma opo le puo o le aveloa ia ma fala ulu nga ia mo molenga ale la fo ko fa longo fo lo fa longo fo le ia dad le ulu le mana o le so ale nga sa o le nga manga o le ulu le so le se kai mi ko mi ngo ye so ia mala ko ke le lo po fe me mo ai fe la mo lo la mo ai o kuila tao foi o pulela o batata o ke fia aka foi si o kama o le manga o mai le ulu ale o mai le so le fa ma vai mo ko le mo mai aka ko so le kisi ai ko inga fa so solo o i kanga ma fa finge la sai o sa vai eva o kisi alu aki ai langa ako le kuku e foi le leva ai langa ako ia la kwa kama ro fa si so solo kwa langa kisi fa finge mo ka mala kwa alu aki ai ako le ia ai wala le kumu mo la va le wala o so le te ia fa sanga mai ko fa so le se sa alu la le fa ke fi kisi ia o me ko la kala ya kari e si va finge sa go mo mai ya alu le fa ke fi kisi ka ia mai sa va kula wa ko le fa mai moi ia la kulo ia ma fa ma vai lo sa ma e sa ka ma lo ma ako fa melan kala ya fa mai ka ku nga ma o sa le sa o e ku ko ke o kai o mai ale sa o e ku ko e ke wa ka le fa person ale fa ko ama o mai sa le so nga de wa lu ale fa mai o e ku ko e ke le pa le mo sa so ni ya nga walu ai fa ni me ma o isi o ma walu ai su e oki mai a ki nga o le lo ala ai nga ya fa tai wala ki fo isi o isi nga nga ma o e li mai sang ya le o mai le ya ke no ola ya ola le ulo si tama ya ale ola sang no inga ese nga me sang aua te no ko mawala no e ola tau tala i fatu tua kau kala le ola o le tau tala le oti e ola sang o je wama e viere tua mana ia tele le fa pule fa o machacho wa mana li va ngala fia mai wa mana tu natu o ia se fanu ona mau ai le ia wow e vai ele me le ile lotortina o le me e lo ko e le wala vai io vai ga mau tina ngo manga fanu mai lo la ia
o le fua o na lava lima ua ia fai ai le tōwine ua wa ai ia ele i koe alu fia dad ia sau lo mo fa mo sau le nga lui a vai de kala e le mas ko ka ua mai o ka malo e ola i me ia le lo po ia le ko inga ia a pa wale me le ua mai lunga le story o le finge a mio le malanga a mio ma le to inga fa finge a mio le finge a wa ai le so le e a fo ile le e manga va ai e tina ka ke le lo fo le fangu pa me umana o ia i se fanua ka ke le lo po se fangu fa ka ia po se fangu fo le ko inga fa finge fo le songa sa ili malo se malie pasta mai singa fa si fangu ia pe ma fai anga u fangu ko o vai ko le ai mai le va lo pico fangu le pico mai i me le ilo pe fai anga fangu fo le ko inga ngai u fai me fa penga fai e tina ia fanga e mo nga a felta malai wale vong mali ia ora fangata mai tato oki por kalame ia fa solo foi le vai aso le tahu o tina ese el tahu vi ele tu no le tu lai ono le anga i me tato tau langa fiafi le tu lai fitu ia o le sunga fa fenga inga ia pris ia vi ele tu tato por kalame fa tu langa ina e han vai lungo taimi tato por kalame vi ele tu ai wona o se va enga le wa batu ne fiafi ia vi ele tu o mea uma lava tato te fai o tato fai al taita inga le ngapa ia praise the lord Dia lau tato ia fa mo le vai yaso. Ia ele kai kai nga uma ko nga va al tina le tato te fa so. Ka ke alu foi mo le vai yaso basta. E manga ia ka si se. Ia le tua ia mo le toile nga fa tele lava tato ainga. Ia mai mo mai fo i so stuff e fia ni ke lope uso au auna o so le tua ngai nga mo to tua. Ia i lau to pitola au lo to faiva o le tapua i ma fa pena fo i ona tu atu ia tama whanau sa moa i o lo fea ngai ma tala inga. Ia i le aso, ma le aso whaatai. La fo i se tala o se upua whapenao na le long malia i lau whaafonga lewa i aso ma le onanga. Ia e matua atu i nā o i mangalo i tato uma. Ia i le toto Yesu ke riso. Ia o le whai unga na o tato pokalame, o le manai o le manawa ngā ruenga. O le tato ta mai series le ng whaasolo ngewe aso. Ia, ras fofa uma. O le tāua o tina ia le tua tele lo tāua haleluya mai ata mai mali tamai ale tinu malo fongfulu ia mati fatu fatu le swafo Yesu amene amene amene
see you.